Saus nggak ada ya. Walaupun mudah akan membuat mie pisang. Bahan dan alat yang kalian butuhkan adalah clear glue, ada air, ada baby oil, ada baby powder, ada biore sabun cair, lalu ada ini warna hand body, ada slime activator, dan ada juga foaming body wash. Dan alat untuk mengaduknya adalah wadah dan pengaduk. Pertama-tama kalian tuangin lempoknya. Boleh pakai merek apa aja. Pakai yang besar. Panas ya. Masukin secukupnya saja. Udah. Satu saja. Lagi. Oke, satu. Oke. Next, kalian aduk dulu perlahan. Oke, langsung masukkan air. Airnya 1 cup ini ya. Maaf ya teman-teman. Aduk dan sampai merata. Aduk sampai airnya sudah ada. Lalu kalian masukin bedaknya. Boleh pakai merek apa aja. Tadi aku udah bilang boleh pakai merek apa aja. 3, 4, 5, 6 ya. Cukup. Kalian aduk ya. Aduk sampai merata. Maaf karena ada bunyi keras dan krik itu suara burung dan suara hujan ya teman-teman. Ini lagi hujan. Di Solo lagi hujan. Oke, diaduk kemudian menggemas ini. Lalu kalau masukin ininya, boleh pakai merek apa aja, bodinya, body lotion maksudnya. Aduk ya. Lalu kalau masukin foaming body wash, ya, aku pakai tadinya. Yang pakai merek apa aja. Maaf kalau ini kebanyakan, memang aku banyakin. Aduk ya. Kalian masukin foaming body washnya lagi. Dia tuh kayak bunyi-bunyi gitu. Maaf ya. Oke. Udah langsung aduk. Ya. Astaga. Sorry. Aduk. Setelah diaduk, kalian masukin sabun cair.
aja. Aku terlalu banyak. Aduk. Terus setelah diaduk, kalian masukin 1 cup slime agitator atau borax solution. Slime agitatornya borax plus air. Sedikit aja. Oke, kalian aduk sampai menggumpal. Masukin lagi dah. Kita aduk semua ya. Aduk sampai dia menggumpal. Kita masukin lagi borax solution. Kalau ini harinya aku bangun dulu ya teman-teman. Aduk sampai dia tuh menggumpal. Nah, setelah diaduk, kalian masukin biorenya. Biorenya untuk mengental. Nggak usah ditambahin borax solution. Oke. Aduk ya, sampai benar-benar menggumpal. Kalau nggak kebanyakan air, jadinya aku pakai borax solution. Oke. Masukin lagi borax solution. Kalau biorenya jangan borax solution ya. Kalau dikasih borax solution nanti akan cair. Ya kita kasih biar aja. Ini suara kayak jangkrik, kayak aja juga burung ya. Maaf kalau aku suaranya agak kayak gini karena aku ini. Kita lagi coba. Oke deh, kalau udah kayak gini kalian kasih biorenya. Biore kan? Baby oil. Kita kasih biorenya dikit, betul banget. Betul banget. Sama cukup dah udah. Sekedar aja. Oke deh. Aduk. Oke. Setelah diaduk, kalian aduk terus sampai itu bersih. Si baby oil boleh pakai merek apa aja, boleh pakai merek Paypal ya. Aduk di tempatnya sampai bersih. Nggak tahu kasih. Dia tuh udah mulai jadi. Udah jadi ya teman-teman, slimeku. Keluarin yuk. Kita kasih baby oil lagi. Nggak lengket. Aduk pakai tangan saja. Kita pakai beda. Oke teman-teman, sudah boleh dimainin dah. Wow, slimeku bagus. Jadi aku tuh kalau bangun di slime karena dia tuh nggak lengket. Jadi ada banget. Wow, jadi ya teman-teman. Jadi ya slimeku. Wow, ada kayak gini, tapi nggak lengket. Wow,
sini. Ini kalau begini nanti kan. Nih. Begini. Wow. Wow, slamnya sangat keras. Aku di sini kalau kalian mau ngikutin aku bikin slam lagi, let's get watching. Tapi aku pakai pewarna. Aku mau bikin ini dari lempong, tapi nggak dari lempong final ya teman-teman. Bagus banget. Dia tuh nggak lengket dan hauduk banget. Ini begini. Gitu banget. Lengket teman-teman. Oke teman-teman, kalau mau tahu cara bikin penulisan, kita akan membuat slide. Cuma 3 bahan untuk membuat marshmallow slide. Ini ya teman-teman. Oke teman-teman, di sini aku akan membuat marshmallow slide. Bahan untuk membuat marshmallow slime adalah, aku mengambil lempok. Aku ulangi lagi ya teman-teman. Bye. Bye.